Beli Yumi, beli jagung. Ini ganja, ini tebu. Sambil nunggu cukur rambut, lihat konter HP teman-teman Huawei. Okay. Ini cukur dulu. Dua kali harga ini, soalnya Imlek biasanya itu murah di sini. Paling murah di tempat kami ya ini, di mall paling bawah. Kami kesini kemarin kan rame malam sama istri di sini. Oh, rame ternyata. Kalau lantai satunya itu tempat kerjanya istri. Katanya istri saya potong rambut aja, soalnya kan mau pulang, diminta potong rambut. Kayaknya gue ya, geng gue ya. Jadi saya diminta potong rambut teman-teman, soalnya bentar lagi pulang. Jumat, insya Allah Jumat saya ambil cuti sehari, itu pulang. Nyetir kira-kira 8, normalnya 8 jam. Soalnya macet mungkin Imlek, jadi sampai 10 jam nyetir itu. Dibersihin kayak gitu.剪刀贴啊，贴头皮，对对对，就剪很短那种光的，对，然后把这些胡子这些刮干净，就是刮掉，啊，那不是，是这两边边，边边刮干净一点，不是印度是吧？你不是吧？我不是，我是中国人。 还是印尼，不是印度，感觉像这边人一样。他现在是中国人吗？哦，几千块了。没有。也算是中国人了，是不是？一千。印度离这里还是很近哦，六个小时。 坐飞机呢？跟我们出个省差不多。现在出关方便吗？是印度好像不怎么方便哈。印度来这里方面，中国人是印度好像不方便哈。印尼。印尼哦。他那是印尼。印尼啊，还好。我知道印度关系不好。印尼可以的，对，签证也好办。 我这里一个顾客，他是印度的，他说他女朋友是这边中国的，他说
前不久签不过去，印度不让签证，关跟中国关系不太好。他说：“哎，是很头疼。”都在我的国家，很多人中国人。对，很多中国华人。 腮帮两边剃一下，剪的比我剪的好看，是不是？你还要给他剪头啊？<笑>都是我给他剪的。是吗？嗯。刚刚那次，刚刚那次我剪之前也是你剪吗？啊？ 我说我刚刚没剪之前，对，我也是你剪的，对，那我还没看出来，你剪坏了，那你还剪坏了，就是拿这个这样子剃的呀，<笑>剪了有2个月了，差不多，这里还可以再剃一点点，就是，啊对，啊那个长。 人长得像跟我们这边几乎一样，看不出来。嗯，差不多的，只是黑一点点。印度人跳的天气是一样的，一年四季都是夏天，没有冬天。<笑>水果就很多，水果多。嗯，那个吃榴莲很便宜的哦。对。 像你们一天能接多少个啊？平时一般多少个？上吧，30几个吧。哦，这个灯笼好漂亮。对啊。过年的年味来了，有。OK。 Ya, kayak katanya istri mau beli buat orang di rumah. Jadi kayak seperti ini rak, banyak teman-teman kalau udah masuk Imlek seperti ini. Nah ini kembang api, mercon. Isri udah beli amplop merah. Gak tahu apa ada isinya apa nggak ada. Kalau nggak ada ya kita isi duit. Isri pengen lampunya itu loh, tapi kalau mahal ya nggak usah. Ya. Ini banyak Nike yang beli ini, mungkin benar lagi kan Imlek beli-beli di sini orang-orang. Jagung kemarin.